El nombre del gato. Lingüística, etimología y diáspora en los textos rabínicos. El Talmud babilónico es un texto bilingüe. La lengua de la tradición normativa es el hebreo misnaico, mientras que las discusiones, los comentarios y las narraciones de los amoraim babilónicos se desarrollan en arameo oriental, la lengua viva de la diáspora mesopotámica. Esta dualidad lingüística se refleja con precisión en el vocabulario relativo al gato, que el texto designa con dos términos distintos y no intercambiables según el registro en que nos encontramos, katul en hebreo y sunra en arameo. El término katul es la forma hebrea canónica y aparece predominantemente en contextos de discusión halágica o ética, donde la lengua de base tiende al hebreo normativo. Es la palabra que el rabino Yochanan emplea en el tratado Eruvin cuando enuncia el principio de que, si la Torá no hubiera sido dada, habríamos aprendido la modestia del gato. En la tradición lexicográfica rabínica el término está atestiguado con continuidad y no presenta ambigüedad de referencia. Designa al gato doméstico sin residuos de incertidumbre zoológica. Cabe señalar que Katul no aparece en la Biblia hebrea. Su primera atestación comienza solo con la literatura rabínica del siglo III de la Era Común, lo que ya constituye en sí mismo un indicador de la novedad del gato doméstico en el horizonte cultural hebreo. En la tradición de los comentaristas circula una etimología popular que conecta Katul con la raíz hebrea que significa envolver o cubrir, la misma de la palabra que designa el pañal, evocando el gesto del gato que cubre sus excrementos, una etimología no demostrada lingüísticamente de manera definitiva, pero coherente con el sentido moral del pasaje talmúdico y recurrente en los comentarios medievales. Un eco curioso de esta tendencia a explicar el nombre del animal a través de su comportamiento lo encontramos también en Isidoro de Sevilla, en el siglo VII de la Era Común, quien en las Etymologiae hace derivar el latín catus de la palabra captura, es decir, de la capacidad de caza del felino. Otra etimología popular, especular a la hebrea, que muestra cómo culturas distintas sintieron la necesidad de motivar el mismo nombre con rasgos característicos del animal. Más compleja, y aún no resuelta con certeza en la lingüística histórica, es la cuestión de la relación entre catul y el latín catus, del que derivan el italiano gato, el español gato, el francés chat, el inglés cat, el alemán katze y las formas correspondientes en todas las lenguas romances, germánicas, célticas y eslavas. La semejanza fonética es evidente y ha llevado a algunos autores de tradición hebrea, entre ellos el rabino Aarón Marcus, a sostener que catul sería la raíz originaria de la que derivaría incluso el latín catulus, una tesis hoy considerada carente de apoyo comparativo y motivada más por razones identitarias que filológicas. El análisis cronológico de las atestaciones complica aún más el panorama. La forma latina cata aparece por primera vez en el poeta Marcial a finales del siglo I de la Era Común, mientras que catus se difunde establemente a partir del siglo IV, sustituyendo al clásico feles. Las primeras atestaciones talmúdicas de catul se remontan al siglo III. El latín es por tanto ligeramente anterior o contemporáneo, lo que hace imposible cualquier derivación directa de uno a partir del otro. El argumento más sólido contra un origen indoeuropeo de catus fue formulado con precisión por el lingüista israelí Aaron Dolgopolsky en un artículo sobre la etimología de catul en las lenguas europeas. Publicado originalmente en ruso en la revista soviética Snani Sila, cuyo título significa El conocimiento es fuerza, en el año 1973, y luego traducido al hebreo por la Academia de la Lengua Hebrea. Si catus hubiera pertenecido al patrimonio proto-indoeuropeo, habría aparecido al menos una vez en el enorme corpus de la literatura latina a partir del siglo II a.C., en obras literarias, tratados agronómicos o textos de historia natural.
No aparece en ninguna parte antes de los siglos I al IV de la Era Común. El argumento del silencio es aquí particularmente robusto. El gato como cazador de ratones habría sido mencionado por cualquiera que escribiera sobre agricultura o vida doméstica si el nombre ya hubiera existido. La hipótesis hoy más acreditada es la del Wanderwort, es decir, la palabra viajera que se difunde junto con el propio animal a lo largo de rutas comerciales y culturales. El diccionario etimológico digital del alemán y el Duden clasifican Katze como Wanderwort atestiguado desde el final de la antigüedad en casi todas las lenguas europeas, pero declaran explícitamente que el origen y las vías de préstamo siguen sin aclararse. Las correspondencias africanas son las más llamativas que la etimología comparada ha identificado. El nubiano Cádiz, el bereber Kaddiska y el afadés Gada, lengua nilo-sahariana del Chad, tres formas geográficamente distantes pero fonéticamente coherentes, señalan una difusión del nombre del gato a partir del norte de África. El egipcio queda excluido como fuente directa, pues la palabra egipcia para el gato es miw, puramente onomatopéyica y sin ninguna semejanza con las formas europeas, pero el gato doméstico se difundió desde Egipto hacia el Mediterráneo llevando consigo un nombre de substrato norteafricano preegipcio. El árabe kit pertenece verosímilmente a la misma fuente, como argumentó John Wegner-Gard en el ensayo Kita, Arabic Cats, publicado en el año 2008, que constituye actualmente el estudio académico más completo sobre el tema. El recorrido hacia Europa pudo haberse servido de las lenguas célticas como intermediario, el gaélico antiguo Cat, el gales Cat, y el nombre del príncipe irlandés Ken Kite, que significa cabeza de gato y se remonta quizás ya al siglo I de la Era Común, sugieren que los celtas introdujeron el término en la Europa noroccidental antes incluso de la plena difusión del latín catus. Una propuesta alternativa, formulada por Caspers en el año 1942, sitúa el origen en el área germánica. La raíz cat significaría curvatura, de donde el animal de lomo curvo, con aplicación inicial al gato salvaje europeo y posterior extensión al gato doméstico importado. Ninguna de las dos hipótesis está definitivamente probada. Una observación de gran elegancia comparativa proviene finalmente de la lingüística semítica. En todas las lenguas semíticas la palabra para perro es idéntica, kelef en hebreo, kalb en árabe, kalba en arameo, kalbum en acadio, mientras que la palabra para gato es radicalmente distinta de una lengua a otra. Katul en hebreo, sunra en arameo, kit en árabe, suranum en acadio. Esta divergencia tiene una explicación histórica precisa. El perro fue domesticado en el período proto-semítico, cuando las lenguas estaban aún unidas, y su nombre se ha conservado idéntico en todas las ramificaciones posteriores. El gato fue domesticado más tarde, después de la divergencia lingüística, cuando cada comunidad había ya desarrollado su propia trayectoria autónoma y acuñó su propio término de manera independiente. Catul no es por tanto simplemente la palabra hebrea para el gato. Es la señal léxica de un encuentro tardío, producido después de la diáspora lingüística, entre una civilización y un animal que ya hacía tiempo había encontrado su lugar en la vida humana en otras partes del mundo. El término sunra es la forma aramea, y su historia etimológica es de notable interés. El vocablo pertenece al substrato lingüístico mesopotámico antiguo. Tiene paralelos en acadio, en formas afines atestiguadas ya en el tercer milenio a.C., posee cognados en árabe, concretamente sinor, y aparece tanto en el arameo judeo-palestino como en el siríaco y en el mandeo, constituyendo una voz común en todo el arco del mundo semítico oriental. No se trata por tanto de un préstamo hebreo adaptado al arameo, ni de un calco del griego, donde el gato se designaba como ailuros, ni del latín,
donde la palabra catus está atestiguada solo a partir del siglo I de la era común en el poeta Marcial. Sunra pertenece al tejido lingüístico autóctono de Mesopotamia, testimoniando que el gato era conocido y denominado en esa cultura mucho antes de que la comunidad hebrea se asentara establemente en ella. Sunra aparece con alta frecuencia en los pasajes prácticos, narrativos y proverbiales. Se habla de alquilar un sunra para cazar ratones en el tratado Baba Mechia, de gatos que matan serpientes en el tratado Pesakim, de gatos que cazan cabritos. Es significativo que también en la célebre canción Pascual Cat Gadía, es decir, un solo cabrito, texto popular arameo incluido en la Agadá de Pesaj, sea precisamente Sunra y no Catul quien devora al cabrito. La elección de la forma aramea no es casual, sino que refuerza el carácter popular, narrativo y cotidiano de ese texto, en perfecta coherencia con la distribución de uso que se ha descrito. El diccionario de Marcus Jastrow, diccionario de los Targumim, el Talmud y la literatura midrásica, registra ambas voces sin distinguir especies zoológicas, pues se trata siempre del mismo gato doméstico, pero el contexto de uso muestra la tendencia que se ha descrito: Catul más abstracto y normativo, Sunra más concreto y cotidiano. Esta distinción no es una regla rígida. Existen superposiciones, y en el tratado Baba Kama los dos términos aparecen en el mismo contexto discursivo, lo que confirma que la estratificación era de registro más que de referencia. Estadísticamente, sin embargo, la tendencia es significativa y refleja la dualidad sociolingüística del texto talmúdico en su conjunto. Vale la pena señalar un tercer nivel de esta distinción. En el pasaje del tratado Berakot dedicado a la interpretación de los sueños, el intérprete explota precisamente la forma aramea Sunra por sus asociaciones fonéticas. El texto establece que en una región donde el gato es llamado Sunra, la visión onírica trae buen augurio, porque Sunra evoca Sirana, es decir, una bella canción o poesía compuesta en honor del soñador, donde en cambio se lo llama Shinra, la visión trae presagio negativo, porque Shinra evoca Sinu y Ra, es decir, un cambio a peor. El juego fonético es posible solo sobre la forma aramea Sunra y sus variantes dialectales locales, no sobre el hebreo Catul, una señal fuerte de que Sunra era la palabra viva, la que se usaba en la calle y en los mercados, mientras que Catul permanecía más libresco y jalágico. Algunos intérpretes modernos han sugerido que esta distinción dialectal podía reflejar también matices de comportamiento. El Sunra bueno, es decir, el gato doméstico cazador de ratones y compañero de casa, portaba el presagio favorable. Las variantes del término asociadas a comportamientos más predadores o agresivos, el gato que come pollos o cabritos, portaban el presagio negativo. La dualidad del sonido reflejaba así la dualidad del carácter felino, esa ambivalencia entre domesticidad y salvajismo que atraviesa, como se verá, el retrato talmúdico del animal en su conjunto. La dualidad terminológica Catul y Sunra no es, en definitiva, un accidente lexicográfico, es el espejo de la dualidad cultural del Talmud babilónico mismo, texto que nace del encuentro entre la tradición normativa hebrea y la vida concreta de la diáspora mesopotámica. Catul porta consigo la abstracción de la Torá, la moral, el precepto. Sunra porta la concreción del mercado, de la cocina, del sueño, del proverbio. Juntos, estos dos términos construyen un retrato del animal que es al mismo tiempo sujeto de reflexión ética y protagonista de la vida cotidiana.